This is what the people doing, putting their self at risk and wanton violence. This is why the kids in Jamaica are violent. Eh? Yuh know, girl. Oh. Yeah, mi never this the world come to. People stand up and a watch people weh pregnant a fight. A this it gone to now. It nuh normal though. People dem nuh normal. And the other rest of people dem deh out deh, yuh know, watch how dem stand up, watch how dem a do. Look pon dem as people weh growing. This is weh humanity come to. Nobody nah try help again, yuh know. Or stop madness, yuh know. This is weh dem a do now. This is crazy. Ah, this crazy, yo.